Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na, ia video-an na·simangna ia Seven Sister Hospital jeon Goalpara Assam District-o dongachim, uan Bapuji Nagaro ong·a. Ia somaini bako ia Seven Sister gitalgipa building-ko man·aha aro iano na·simang nambate sananiko dakna gita man·gnok. Ian chuaoni niatgenchim ong·ode ia building-ko ian dake nikatgen. Ia building-an gadangdok ong·gipa chuagipa building ong·a. Ia building-on Zubeen da, Assamese singer, ga·sugipa, mingsinggipa, inauguration ka·e donangaha. Ia somaini bako na·simang ia jean an·chingni mikkango nikengachim, ian Zubeen da ong·a. Deming ia Seven Sister Hospital-ko oprake ba inauguration ka·e donanganiko an·ching nikenga. Ia ribbon-ra sitatenga. Uni ja·mano da·o napanggnok. Unigimin an·ching da·o ia inauguration area-ni flag presentation-rangko তেখেতক আমি মঞ্চত আসন গ্ৰহণ কৰাৰ বাবে অনুৰোধ জনাইছোঁ। ইয়াৰ পিছত আমি মঞ্চত আসন গ্ৰহণ কৰাৰ বাবে অনুৰোধ জনাইছোঁ। আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে ছেভেন ছিষ্টাৰ হস্পিটেলৰ managing director mister Altaf হুছেইন, তেখেতক আমি মঞ্চত আসন গ্ৰহণ কৰাৰ বাবে অনুৰোধ জনাইছোঁ। Now I would request Joint Director of Health Services, Dr. Neel Madhav Das, to please take a seat on the dais. অসমৰ জনপ্ৰিয় কণ্ঠশিল্পী যুৱ প্ৰজন্মৰ সাৰ্থক মিষ্টাৰ জুবিন গাৰ্গ, তেখেতক এখনি ফুলাম গামোচা আৰু এসোপা ফুলেৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ আমাৰ হস্পিটেলৰ managing director mister Altaf হুছেইনক মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। ধন্যবাদ, AGM sir. ইয়াৰ পিছত আমি সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ ওলাইছোঁ। আমাৰ মঞ্চত উপস্থিত আছে গোৱালপাৰা জিলাৰ যুটীয়া স্বাস্থ্য সঞ্চালক ডক্টৰ নীলমাধৱ দাস। তেখেতক এখনি ফুলাম গামোচা আৰু এসোপা ফুলেৰে সম্বৰ্ধনা জনাব ছেভেন ছিষ্টাৰ হস্পিটেলৰ deputy superintendent doctor Babul হক। Now I would request Dr. Suhas Kapse to felicitate Ms. Sangeeta Nath Madarbhuiya, Drug Inspector, with a phulam gamosa and bouquet. Zubeen Garg সকলোৰে প্ৰিয় আৰু অতি মৰমৰ আমাৰ জুবিন দা। সন্মানীয় joint director health doctor Nilmadhab দাস, সন্মানীয় drugs inspector madam আৰম্ভ কৰিছিলে। কিন্তু 2011ত তেওঁৰ অকাল মৃত্যু হোৱাত মই তেওঁৰ পুত্ৰ হিচাপে তেওঁৰ ছেভেন ছিষ্টাৰ হস্পিটেলখন আগবঢ়াই নিবলৈ বেংগলোৰৰ পৰা ইয়াত গুচি আহিছিলোঁ। আৰু তাৰপিছত সেইখন মেনেজ কৰি তেওঁৰ যি সপোন আছিলে যে গোৱালপাৰাৰ ৰাইজ আৰু ওচৰ পাজৰৰ ৰাইজে যাতে যিখিনি স্বাস্থ্য সেৱা ইয়াতে পায়, মানে গুৱাহাটী বা অইন চহৰত যাব নালাগে, এনেকুৱা এটা সপোন লৈছিলে তেওঁ আৰু সেইটো সপোন পূৰা কৰিবলৈ মই Ia somoio na·simang aganako knaa, ia somoini bako ia hospital-ko chu·onga sana bananirangko on·na man·gen aro Guwahati town-chi re·ange sana gita nangjawa ine. Uamang iano chu·onga gita sananiko on·na man·gen ine na·simang aganako. তেওঁলোকে আগুৱাই লৈ গৈছে আৰু ভৱিষ্যতে আৰু আগুৱাই লৈ যাব বুলি আশা কৰিছোঁ। আৰু হস্পিটেলৰ বিভিন্ন ষ্টাফৰ লগত মই জড়িত, গুৱাহাটীতো তেওঁলোকৰ লগত কাম কৰোঁ বিভিন্ন প্ৰজেক্টত। আৰু এতিয়া এইখন হস্পিটেলৰ লগত মই ভাবোঁ, ছেভেন চিষ্টাৰ্ছ, গতিকে এইটো এটা আনন্দৰ কথা। আৰু গোৱালপাৰাবাসী ৰাইজে এতিয়া আৰু ভাল ভাল সুবিধাটো সৰু টেনশ্যন কৰিব চিকিৎসা দিয়কচোন। চ' সকলোৱে এই কামটো সহযোগিতাৰ মাজেৰে আগবাঢ়ি যাওক। সেইটো কামনা কৰিছোঁ। সকলোকে মই বহুত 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 সহায় জনাইছোঁ। Thank you. An·ching hai ia hospital building-ni biaprangko aro mai mai dakgipa facility-rang donga, an·ching niangna. Ian reception hall, ian ia gita napanggen. Ia gita napangani ja·mano an·ching reception hall-ona sokanggen. An·ching joljol niangna. Iano ian reception na·simang nikenga. Iano atonge sengani ba waiter ba neng·take sengani ba neng·take senge roani. Doctor-rangko re·bae grongna na·simang ia biapon achonge sengna gita man·gen. Waiting area. Uni ja·mano an·ching ia kosakgipa building-rangko ba gadangrangko nikatgen. Ian gittamgipa building gadangoni chinga ionatenga. Uni ja·mano chinga ong·onangkenjok. Ian ground level floor-ni ian doctor-rangni office-rang. Andaken ia chingni ripeng, ia video-rang ka·enga, photo-rang ka·enga. Ia deluxe room 1-ko na·simang nikenga, ia deluxe room dokple rongtala aro iano facility-rang bang·a. Iano air conditioner, refrigerator, sofa, TV, patient bed, aro patient attendant bed, attached bathroom, aro apsan dake ia deluxe room number 3, iaban apsan ia sofa, almirah, bed, patient bed, aro patient attendant bed, aro refrigerator, uandake TV, uandake air conditioner, uandake dingtang dingtang facility-rangko room-ni kri na·simang man·gen. Iarangan rongtalbegipa room-rangko na·simang nikna gita man·enga. Ianona re·babo aro sanbo aro na·simang noko donge sana gitan sana gita man·gen. Ian hospital-o kam ka·giparang aro ian chinga matchote ong·katbatenga. Unigimin na·simang re·babo ia hospital-ko visit ka·bo. Ia hospital-ni bimingkon Seven Sister ine minga. Ian Goalpara District, Assam-o Bapuji Nagaro donga. Iano na·simang mega card ba uandake dingtang dingtang card-rangko apply ka·e sana gita man·gen. Unigimin sakantikon ia biapona re·bae visit ka·pachina anga na·simangko mol·mola baksa aro na·simangni pilak sana sienggipa biaprangona re·ange sana skang ia biapona re·bae sananiko dakpaichina anga na·simangna uiatan baksa mol·mola.